Knatimsenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango inga obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang, tangka crore 700-ko ra·bapilaniko Mukul Sangma u·isreta. Nagaland a·doko bilongbee gari a·sel ong·aha. Meghalaya a·dok gimiko de-addiction center-rangko kulianiko dakna a·bachengatengaha. Garo Hills a·jani police dolrang Crime and Criminal Tracking Network and Systems-ko nipilangaha. A·doko Anganwadi center-rangko songe on·na gita songdam 50,000 mangni gita dakna nanggnirang dongkuenga ine Paul Lyngdoh aganangaha. A·doko kamna rimnapani bidingo Chief Minister Conrad Sangma aganangaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Meghalaya a·doko gimagnigipa project-rangoniko Revamped Distribution Sector Scheme-ni ning·o tangka crore 700-ko bijoli sualenggipa department-ni ra·bapile kam ka·na nakataniara sorkarini manderangna donugija parake kam ka·aniko mesokenga ine a·dokni Chief Minister Conrad Sangma aganangaha. Conrad Sangmani koborna parakatani gitade ian a·dokna dal·bea kamko ka·na nakatatgipa tangkarang ong·a aro iano maming donuani donggija sorkari cabinet-ni mikkango done manderangni gisepo ma·sisretaniko ra·bajana gita dakani ong·a ineba Chief Minister Conrad Sangma aganangaha. Iani bidingo TMC dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma sorkarini kosako sing·doaniko dakangaha. Mukul Sangmani sing·doanina a·dokni Chief Minister Conrad Sangma aganchakatenba, a·dokni cabinet iako donue dakna miksongani donggenchimode, sorkari maming saloba cabinet tom·aona ra·bajawachim ine Conrad Sangma aganchakangaha. Indake ong·on, Rural Electrification Corporation-na changgni chittirangko seate kamrangko nakatatanio neng·nikanirangkoba janapataha aro pilak dakna nanggnirangko ja·rikenga, jekon Rural Electrification Corporation-ni ra·chakaniko man·esa a·dok sorkari iako re·mikkangenga ineba Conrad Sangma aganangaha. Iani bidingo Conrad Sangma an·tangan Power Minister AT Mondal baksa name chanchirime manderangni mikkango parake maming jajanirang donggija dakna ja·ku de·aha ineba Conrad Sangma aganangaha. Iani bidingo TMC dolni dilgipa Dr. Mukul Sangmasa ong·gija chanchisretenga, indiba ia kamko batesa cabinet-ni tom·aniona ra·bae manderangna parake dakani kamko namnikanio ong·a ineba Conrad Sangma parakangaha. Nagaland a·dokni Tseminyu district-ni Kandinu minggipa biapo truck gari aro sumo gari a·sel ong·anio sak 8 manderang chiaha ine koborna parakataha. Koborna parakatani gitade ia a·sel September jani 20 tarik Budbar salo ong·aha. Iani bidingo police dolrangni koborna parakatani gitade, an·ching salbaenggipa truck gari Merapani minggipa biaponi Kohima songjinmaona manderangko salbaenggipa sumo gari baksa bilongbee chatingeaha. Aro sumo gari baksa chatingeanio sak 8 manderang chiaha ine koborna parakataha. Ia obostani bidingo truck gariko salgipa Pabita Gogoi, handyman Nituraj Gogoi aro dakchakgipa Uttam Gogoini kosako suo moto-o pangchake mamlao segatenba uamangko rim·aha ine koborna janapataha. Ia a·sel ong·anio sianggipa manderangara Imlenla Songle Kumbachang, Nunuo Tali, Imkom Chila, Temsutosi Jamir, Aisemtimola Imsong, Tiakala Ao aro Noksongela Nongchari iamang ong·a ineba koborna parakataha. Meghalaya a·dok gimiko de-addiction center-rangko kulianiko dakna a·bachengatengaha aro ia project-ko Social Welfare Department-ni ning·o a·bachengatengaha ine Health Minister Ampareen Lyngdoh aganangaha. Health Minister Ampareen Lyngdohni koborna parakatani gitade ia center-rangko chalaina sorkarini gita dakchakaniko on·anggen aro gipin dolrangni bakrimanikoba man·gen ine Health Minister Ampareen Lyngdoh parakataha. Indakenba ia damgittam center-rangko sorkarini gita dakchakaniko on·anggen aro ia damgni center-rangkode an·tangtangni bilo chalaenggipa dolrangni rokangskagen ineba Health Minister Ampareen Lyngdoh uiataha. Una agreba me·chikrangnaba a·dok sorkari apsan dakgipa center-rangko a·bachengatna nangchongmotenga. Maina a·doko da·ona kingkingba me·chikrangna indakgipa center-rangko kulie on·anirang dongkujaenga ineba Health Minister Ampareen Lyngdoh aganangaha. Indake ong·on a·doko pekatgipa samrangko jakkale nosto ong·atako man·gipa chadamberangko namaona ra·bapilna man·a gita Rehabilitation Center aro De-Addiction Center-rangko a·bachengatani bidingo Congress Opposition dolni dilgipa Ronnie V Lyngdohni sing·anina Health Minister Ampareen Lyngdoh aganchakaniko on·angaha. Ia center-rangko a·bachengatanio Rehabilitation aro De-Addiction Center-ni gisepo apsan ine ma·sisretjachina, unbaksana ia ge·gni center-rangko dingtang dingtang dake a·dok gimiko a·bachengate on·china gita Congress Opposition dolni dilgipa Ronnie V Lyngdoh janapate aganangaha. Garo Hills a·jani police dolrang Crime and Criminal Tracking Network and System-ko ra·gate jakkalaniko adita officer in charge-rang aro Crime and Criminal Tracking Network and Systems-ko chalaienggiparang baksa North Garo Hills a·jani SP Police-o tom·eni pilaniko dakangaha. Koborna parakatani gitade, ia tom·anio North Garo Hills a·jani SP Bruno Sangma aro gipin official-rang apsan tom·e chanchirimaniko dakangenba, a·jao dingtang dingtang neng·nikanirangko aro a·sel obostarangko chagrongengani bidingo chanchirimaniko dakangenba, Crime and Criminal Tracking Network and System-ko jakkalanio namdapatna gitani pilaniko dakangaha. Indakenba Crime and Criminal Tracking Network and System-ko dingtangmancha a·dokni police ge·anchi baksa nangrime am·sandianiko dakanio, see rakkianiko nipilanio, niamrangko tarianio aro manderangna uiataniko ba donsogimin report-rangko ma·sina man·na gita jakkalgipa ge·sa chol ong·a ineba parakangaha. Uandake Crime and Criminal Tracking Network and System-ko jakkalanichi a·dokni police dolrang baksa bakrime ma·sichakrike kamko ka·na gita dakchakaniko man·enga ineba koborna parakataha. A·doko Anganwadi center-rangko songe on·na gita songdam 1500 mangni gita dakna nanganirang dongkuenga ine Paul Lyngdoh aganangaha. Koborna parakatani gitade ia center-rangko Early Childhood Development Project-ni gita nirokaniko dakenga ine West Shillong-ni MLA Paul Lyngdoh aganangaha. Indakenba Anganwadi center-rangko man·na kragipa songrangni dorgaso galaniko niroke a·dok sorkari chu·sokate on·na kam ka·ani bidingo Ampatini MLA Miani D Shira sing·aniko dakangaha. Ampati MLA Miani D Shirani sing·anina Paul Lyngdoh aganchakatenba, chu·sokate on·na nangkuenggipa bang·a songrangona re·baenggipa bilsisa ba bilsi gnini gisepo Anganwadi center-rangko ICDS project-ni gita ra·bae on·na jotton ka·enga ineba Paul Lyngdoh ku·rachake ra·angaha. Uandake, batanggimin salrango a·dok sorkari bang·a songrangona re·ange neng·nikanirangko ma·sina gita nirokaniko dakangaha. Indakenba re·baenggipa October jao bak donggipa pilak manderang baksa tom·bimonge nipilaniko dakanggen ineba Paul Lyngdoh aganangaha. Taridapaniko nangenggipa Anganwadi center-rangko ia tom·anio chanchirime namdapatna ja·kurangko de·anggen ineba Paul Lyngdoh parakangaha. Uandake Anganwadi worker ong·e kamko ka·enggiparangna jarikit dormaharangko sokatchina gitaba Rajabalani TMC MLA Dr. Mizanur Rahman Kazi a·dok sorkariko didiangaha. Uandake jagittamna man·kugijagipa dormaharangko September a·bachengo uamangna on·angaha ine Paul Lyngdoh aganchakataha. A·doko dingtang dingtang gadangni kamrangna rimnapanio mikkang nitiani gri kamona rimnapaniko dakna aro namdapatna gita a·dok sorkari raken kamrangko ka·enga ine a·dokni Chief Minister Conrad Sangma parakataha. Conrad Sangmani parakatani gitade, ma·mong sorkarini gita kamna rimnapanio mikkang chake sing·aniko 2016 bilsion dontongate dam 28 a·dokrang aro dam chet Union Territory-rango ia bewalko dingtangataha ine aganangaha. Uandake ia dingtanganio ma·mong sorkari kamna rimnapanio mikkang chake sing·aniko nitie kamna rimnapaniko bon·atna gita dontongaha ine Mokoini MLA Nukurji Sungdo sing·doe agananirangko dakangaha. Iani bidingo Conrad Sangma aganchakaniko on·angenba, a·dokni gitcham Chief Minister 2017 bilsio a·doko kamna rimnapengon mikkang chake sing·aniko dakangkuna gita miksonge donangaha. Uandakgipa niamko ja·rikanio bang·a namgni aro namgijanirangba gnang ineba a·dokni Chief Minister parakangaha. A·doko iandakgipa niamrangko ra·gatgijani mangsonganiara chadamberangni namgnina chanchie aro kragipa mandeko basee kamona rimnapaniko dakani ong·a ine janapataha. Unbaksana kamna rimnapanio mikkang chake sing·anirang donganiara kragipa mandeko basee seokna gita man·a aro nambatgipa aro kragipa mandeko seoke kamna rimnapaniko dakna gitaba dakchakani ong·a ineba Conrad Sangma aganangaha. Da·alni koborang iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.